digoyang, batu digoyang, digoyang ke dalam sarang. Goyang, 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 goyang batu digoyang. Sinanggar tulo, tulo batulo, sinanggar tulo, tulo batulo, sinanggar tulo, tulo batulo, sinanggar tulo, tulo batulo, sinanggar tulo batulo, sinanggar tulo batulo. Allah Rasul nagari Jambi, kini disambung buah kembali. Yo Marapi Gunung Singgalang, agini rana si urang Minang, tabuinan paling gadang, 9 bulanan datang. 9 bulan tolong disilang, onema hitam rang payo kumbuh, agigi abi garaman tumbuh, banyak jando nan inyo gadoh, tapi indah adonan namo 67 dari 67 di situ angko di kayu, badan tong ombak sailan, bagong pakarang katapi, di maindah kakurih badan, memikirkan kini laki nak mandi, cari 89, coret 89, hati-hati mamilang, angui tanggongkan surang. Iyo sajadah rang di musaji, kini dipakai sumbayang subuh, bungonan randa usah dikai.